Gua tengah hari bolong tuh, tengah hari mentreng banget ya di rumah kita tuh, cakep banget ya. Lu mau ke rumah gua, yo sono yo, gua anterin ke rumah gua. Biar lu tahu ntar kalau main lu kagak kaget di rumah gua ya. Oh, ayo sini. Jalan aja harus pakai map, gua lihat pakai sama. Lewat sini aja takut teranu lagi. Masuk sini mau ke situ. Sini aja lewatnya. Ini rumah kita nih, rumah cagar budaya. Kalau mau main sini nggak apa-apa. Ayo nanti sama kita ketemu ngopi bareng ya. Sini tuh rumah cagar budaya tuh. Tuh, apa kurang gedenya rumah kita ada cagar budaya buat siapa aja boleh yang datang kemari ya. Yang mau kangen-kangenan sama rumah kita sini aja ya. Demikian. Assalamualaikum.